makanin dihutiakan atulang Monaldo Harbebir. Oh lo tulang lo. Saya manggonggong mah. Kodi nami dihamu akamang boro nami. Asa firma bokki baul-baul mapasalongan. Firma itu kodi muna salhu namang boro nami. Saya lucu-lucu mah nang aka pangomoan. Matutu. Asa-asa disuruh satu butiannya 3 ras. Nungal upasa kami. Sama Harbebir. Sahak matutu hitali 5 ulu. Sahak tugabian. Jala horas-horas. Matutu raden nami. Mamang boro. Nabuhi upasa kami apalah di partikianor. Adong nang dohoron yang boro. Mau lihat yang mana kebetulan? Kami di zone musik jalan menghidupi kita tamat kalibata imadi anak kami nagabi hilang muna buru muna nagabi para main nami naptakas naking tau duluhon di bagas joro nabadiai ngaho madjalo pasuk-pasuk perlu masaripeo marihiti hidup di hamuna raja di hula-hula nami nang ditangyang nang dibagi 2 pe nang giyak marti nami marbinigi mata di bata marhite ulot na senario. Matiku. Ako na di partikiano na yung patotoro namin paruhay namin mana imaguro muna rakdoho ila muna. Akatula jala pangidua do ni kenahul sa nahul nakita niya ko mata di bata. Kayo hamu motor ka. Ada dong tuh patu para kami di musik. Pasata mah tuh mutulang namin. Moro. Oh lo tulang. Tulo mangalap bata mahami itu akan hula-hula nami. Oh lo betul mana uli. Asa dihamu hula-hula nami. Hula-hula silain satu bonani hari. Boha pagidoan niya mang boruta. Manortol mahitarina. Gabi matuto akop ni naros. Amang boru. Oh lo tulang. Di pagi dohamu nagabe manortor kami aka hula-hula muna. Sokot pagi doan ni boru nami nang hela nami. Bolo tumpe. Holan boru nami do hela nami na umeme hami. Las marohamulanya Gabi tulang gabi udah. asa dihamu pada nami. Gabi. Marmula dalin na nauli marmula dalin na dadingkan. Baik dama. Belum mula-mula tulang. Ala marmula don nauli marmula don nadingkan di bagasan tikion. Rodo kami akka hula-hula. Do hula-hula nami. Silain satu bonani hari si hobbing. Baik damang magodang mula-mula laos padomu matu godang sobat. Buat kami Tuhan godang nami upasa kami mah Tuhan bawang baru nami. Mulanya Yuli hamudo ng Panginoon namin. Bari hindi ro karaja nami ya mo ka tulang namin ang natulang namin. Ya sudah inna pudung moloduk sosakop di kaniya. Ya sudah uhum patupawang tu hula-hula moloduk pe si bayi na tangan na sosadia. Akaraja nami moloduk so dia pendo naroro nami laho. Manok pano pahamu hula-hula nami. Tukalat sa kamuna. So ni maswara siya kami, dia hula-hula nami. Amang parmusing kami. Sasaburan kami. Lawan nopa hula-hula nami on. Pwedamang madi kami godang berdala ni. Pwedamang mana uli.
Jadi kesore matulang nabuhi upah-upahan itu kalah sok mah. Hidup kuda katulang. Hula-hula, lubumi may dirajani hula-hula namin. Wahang baru. Hudul mahalin. Ba, pedo tulang mah torong itu lang ni. Oh, boleh itu. Ang baru. Asa dihamu pade nami. Ya betul lah. Neng borak mahami marmeme diboru doang hela nami. Baik kamu mah butor torami lagu natu gambar buni. Satu dikasih nama, satu dikasih pulang. Wah, bosnya sudah marmusi di botol do lagu tu gambar bun. Oh itu? Hobar tu silma. Sama dia lagu natu gambar meme yang aku di baik kamu.
Oleh aja mah di amang baru nami dohon nang baru nami suasana nang pariban nami. Ipe amang baru. Olo tulang olo. Lumah pasat tani sama meme nami tugeleng nami baru nami nang hera nami. Asa do orang ngatutu sama di situ atu si titi masih opa golang-golang pangarahuk na. Oti susadian nabu itu pasat tani. Saya di Batama namanggohi pasu-pasu. Matutu tulang. Saat disuruh satu botian di tiga ras, saat katutu hitaliling manggolo, satu gabian, jala horas-horas. Monima, atas yang kami menggorong, boleh deh. Kalau nanti mah, kasih piring kami, malu doh hampir parmen nami omong docok. Malu-malu udah beruang. Jadi dulu, nak kiningan. Jadi, mau lihat mah, akatulang, bisa bihuna. Tangiang nang papenan muna. Kasi duko tayo matulang, maliate mali ba sa ruan namin. Pepe tulang mga guna kasahatan ni namara. Nanti mau binahin matukan kali. Baik dah masih itu, las baru mau pengasahan. Madu. Boros saja. Atau kamu mah Olo. Marbut. Isoro do kami anak komuna maggahu tagalog. Pasahaton dulu si panganon sok baliud. Sok baliud nami. Tuhan mona ula-ula nami. Asal so di dokine dua katulang hindi pasti ko pagolang-golang pangarahuna. So ono pinagu batu pahami. Parhurasa man ko pinasula sido ko di mahami tulang. Gak gitu dah. Dalang mas. Taga nasa markuar do na markota dun sa markota kalong nagkidiyahay. Si bagyo ni ulat tanga. Jadi budul mahita suhuton. Budul mahita suhuton. Abo kata hobas bagi baikkan bagi sudah bagi. Kata labat tuhita. Ngamalay be. Di galu suhi di kani. Pesada. Agabi upasa kami hati nauri. Sudah tiada. Jadi mahamuda kota nauri yang baru. Di hamu boru nami, nang hela nami. Jong dohami di son hula-hula. Hula ni. Somerlas di rohanami. Perdede. Nama calo. Hula-hula ni opo. Masaripion. Sian di Batam. 25 juta. 2. Di bagasan las rohanami ih. Hula-hula ni opo. Perdede 25 juta. Deke sahat. Deke gabi. Masalah hula-hula ni magkasya orang 5 juta sa kuta toto. Si gajah umur mah. Sahat hula-hula ni Buyola sihot. Tuari kamang ihot. Isiro. Doho indahan las. Ya. Las matutu daging muna. Sihot. Las matutu to di muna Shopping. tempahan ni amatan ni Hula-hula bata. shopping. Si titiman ni na sopa golang-golang matutu Hula-hula na. ni Boro Derby. tupi sa mo ni na buhay umasan tami. Si Pahuta. Siyan hami hula-hula muna. Saya Pahuta. juga sama na manggohi pasu-pasuna. Asa-asa ni suruh satu botian di tiga ras. Upasan tami. Deke upa tuhamu. Lihat mah. Boro namin ang kailangan. Satu si Pahuta. Amang boro namin ang Hula-hula ni kailangan. Ontasiola. Saya Sababe. din mahita mangulo. Sahat tu gabian. Jala horas-horas. Bajalang mana sih? Satu na baban. Hula-hula ni amat si Dorli Cindy Siaha. Di paborhat namin Hula-hula sihat kita satu lota sadarion bere sehat duhami nang samani ang wujud kami sehat duhami jarinya uli di bulan kasot matakas di nama jalo pasu-pasu batu masari yang mahamu siap bagas joran itu hani marjite na bosona sialan itu bere ubok kami Tuhamu ima deke siudur-udur anggia madutu bita-bita nana mata-mata masari bata sanggia madutu marja dekiawan marudo dia nak mon marudo di boru asal bintang manaru beris anak kotoris yang muda dua
Buru betong tutoro. Asa saat di solo main saat maju 3 ras. Satu peserta bijak kasih dulu son. Saya saat maju kebean. Saya saat ma tu baru rasa. Di pasal amatan nomor 2 di Batak. Mau lihat saya goreng mat. Amang Boro. Amang Boro. Jadi nyoba dek itu Huria akai. Ya apa? ke upasian hami hula-hula. Huria kasahan. Jadi risau kere Hingga panganan. salah satu kami tuh ini tiup. Kasahan tu Huria akai parjolo. Tugacan nama Tu Huria akai. berita Tu Huria akai BP. dari sejarah Dia kasahan. Soalnya dia be gare guru nama tuh hamil. Nya tu Huria. Kan sol terangga. Huria tengah kota. Golak-golak panahutna. Soalnya dia be sibangan nah baru hamil. Pengalir penolasan dari guru yang go tidak sungai. Pendidikan. Kan enggak? Pendidikan kesehatan ini terlihat tuh. Ada didik ke. Dia boleh ada matulah. Ini dong. Sia
sasara ko Dino hati Mengingari hirati Berbunga-bunga Taruh hati Ami dengan biasa Sasara ko Dino luki Magtuhin ang lakaki Tunas o jadi bunga Nakorin pangarahati Ikurapitan aluan Ratulo paratuturuan Iyong pagkabak ko Hasiyan Saraho Dino hati Sayot mahuli-tolki Sasaraho Dino luki Magtuhin ang lataki Tunas o jadi buwan Nakorin pangarahati Ikurapitan aluan Ratulo paratuturuan Iyong pagtabak ko Hasiyan How matay the most Asa sa'yo huli na puto Nang sasaraho Dino hati Sa'yo't mahuli toluki Ikurapitan aluan Ratulo paratuturuan Iyong pagtabak ko Hasiyan Sasaraho Dino hati Sa'yo't mahuli-toluki Ino na! Ahoy! Garo! Unang arap na diktalan! Petisu sadia be sigiritopi nanga sipasato nami turaguna salut sa tumatuna iliyatay lasma rohamuna sumanima sipasato nami mauliati
ciok Tuhan pasama po warnai tung saluhut akau ning-ningan pakeok kuat pujian nauli oh pakeok kumasarune ramdohot ogu mardohat oda orang dohot parhinarohan ente honoku Tuhan kai Kihamo tulang nehela nabi adong hatana bukua na madok jadi tip sanggar bayang mururuat julusin marga asabinoto berkuburan marga ado tulang nehela nabi Marga berdiri dewo aklamasi dulu. gabi matutu menawaras dia para nabi dahang duli marga parkilit Bison gudang dohu jalo kami dahahang songon sinamok ni burutak. Oti sosadia nabulu pasat kami. Pita atau amat tadi bakar. Digong mahita saluhut na. Delehon gugur na kai pasar. Lumubi jadi burutak dohot. Beremuna nagabe helan amin. Asa susah datangi ya kita di beren di hela dohok polu gabi mana sih marang nak marboro dokan na sahur majua molo hami nagabi di jolo dahahang maman berdibuli molo dahahang nagabi di jolo manginut mahami siap murid songon sinawak ni borot kai asa dohono masih titisi opak golang-golang matutu pakarahok na otik sosadia nahu jalo hamil songon sinawak ni borot tak saya di Batama nama goi asa sangat-sangat ni Solo satu butian ni 300 sahabat itu kita liling manguru satu bagian jala horas-horas masa dari nama baik kamu musiknya Kapola satu Jadi mau lihat enak dirok na tuh pula hope jebui hok mardulang-dulang marang di sebe dialap Boruni sebe dialap berei hok doi yang tas di bagasan lima para sidoli di bagasan sadarion ima di nata halason ala tutuma tutu berenami ndaga bengenamungan jadi di bagasan tekion mara para sidoli matutu hami tuhamuna tohol matutu songmera komunaya para sidoli aka diuda las nerohai tujulan narion molo hami di julu hamu lagi di julu molo hamu di julu hai ma
nagabe di bulu. Ima tuh. Ima tutu di mas nero hatta. Di sisi tangiang mahita tutu tu hari neneng drop. Sanggiat ma yang aku tahu. Gabe kita keluar kena tingkat, keluar kasih turun, keluar kena berbahagia. Tu hari neneng drop. Sanggiat tutu belias Tuhan kasih kencang umur. Tu beret tu ruta terak kota. Tu duluan Riau. Satu itu soalnya lakon na dua, si dua anak, si dua si guru, colotan bunga, si dua anak matongnya nak kota pada neneng ro, si dua guru berman namai lao sarung dua. Ima tuh. Jadi di kita sanduhut na, mga di kita berkumur itu di bawah satu pion, nama rahandi, tidak kukudur menjadi dalam tabian. Batu sima kita sanduhut na mangalaka. Tujima di tomo-tomo pacamotan. Otik pe hata sian hami apa nasi diloi di partai pakat tadi bahasa tikion. Saya di pas-pas Tuhan mahita ditabani hita hahi pason ditabai di hita kakak gajang nyumur tudulan ngarion asa boy hita pasupan diakal ulau sinas roha tudulan ngarion jadi di son nggak dipasahatan itu sinamo memang tapi nasahaknya nak kotai Tuhan lasti tami hamun Tuhami haham aibe uber kami ngatulah situ Tuhan di sadi pasah berat sama pasu-pasuna sikat di benar ngampil sahak munau Tuhami tu duluan ngario dulu kamu aparasi dulu kami dapotan wal ngatio tuturuan matutu dapotan kata dapalan nalomak sahat masulu sahat tuan hatan nasahat tidak namar hahandi masih gabagian di bawah satikion sah mahita tiba gabagian tapak ma doa perhorasan ulima aparasi dulu boros mahita saluhutna Asa borat kami baca kapara nabi baik kamu bawa berdu sih. Iya, jalan. Satawiba awang raja ulung, satawiba inang suriban, satawi habunan, otang at masahutan, nao di testa ujung, ni anak kami Dumaulo may hari, suhut parborot, madapat ang kamu, tulak di pamoyot, nalaho pa sa hatong, tip-tip para kubon, naraw tujulong muna, naliyat ng roho, bulong na magtapo, tugulong ni si maglasuhan, di jalong at ipimaraku, bilok mahal ka pasu-pasu, yeah.